Praise the Lord. Jisu laga naam ucha kuri ase. Aru believers khan sob ke aru ekbar Jisu la naam pra salam di ase. Ami apni khan ke Isor la kotha pra encourage kuri thake. Aru Isor pra ami ke ki koi, etu apni khan ke ami sharing kuri thake. Ki jane ami laga video quality khan bhal bi nathakibo. Morom pra video quality sai nidibi. Hoile bi Isor la kotha pra ki koi ase, etu he huni kena receive kuribi de, koina sob believers khan ke request kuri ase. Kile mane, ami lote bhal camera nai, ami lote ekta simple mobile ase, mobile pra he ami etu video banai kena apni khan ke Isor laga message tu sharing kuri thake. Etu pra apni khan picture quality nasabi, hoile bi Isor la kotha pra ki koi ase, etu he huni kena receive kuribi de. Aji ami apni khan ke kobole mon thaka tu le, to open your spiritual eyes. Apni khan pratna kuribi de, believers khan. Atma la chuku khulibole karne. Ketia apni khan la atma la chuku khulibo, titehe apni khan atma la kotha khan bujibole paribo, atma te komjor thaka dikhibole paribo, aru atma te ki lagi ase, etu bi apni khan dikhibole paribo, bujibo paribo, aru atma te berabole paribo de. Ami khan Bible te koi kena ase, Matthew chapter 6 verse 22 te koise, "Lamp of the body is the eyes. If your eyes is good, your whole body will be full of life." Mukhan laga gao laga lamp tu hole, light tu hole chuku ase. Mukhan laga chuku tu bhal thakile, ami khan la pura body tu light thakibo. Apni laga chuku bhal thakishe koile, apni ketia bi nigiribo to, ketia bi andhakar te najabo to, gada te nigiribo to, ketia bi letra to nichipabo to. Hoile bi apni laga chuku bia ase koile, apni eku nidikhibo, kote chipabo, kote jabo, eni apni jabole ase. Pray to open your spiritual lives. Etu sansar te thaka time te, apni laga atma la chuku tu khulibo lage de. Atma la chuku khuli kena ase koile mane, titiahe apni la gao pura tu light thakibo. Apni laga atma laga chuku khuli kena nai koile mane, apni ketia bi spiritual things khan, atma laga kam khan apni nidikhibo de. Apni laga poribar te bi apni bhabibo thik ase. Apni la life bi thik ase, apni bhabibo. Bacha khan bi thik ase. Apni la kam bi thik jai ase. Apni worship kura bi, Isor logote worship kura bi, church te ja bi thik ase. Ami toh thik kuri ase. Enika he apni bhabna kuribo. Apni la atma la chuku khula nikule. Apni gao mungso pra ki kuribo pari ase, tate apni khushi kuribo. Hoile bi ketia apni laga atma la chuku tu khulibo, apni titia Isor laga grace tu buji pabo. Isor laga morom tu kinika ase, Isor laga morom tu ki ase, Isor laga ichha ki ase, apni buji pabo. Aru apni Isor la kotha buji kena, Isor la kotha te apni berabole shuru kuribo. Aru Isor la kotha apni palon kuribo. Ketia apni laga atma la chuku tu khulibo. Aru apni Isor laga kotha ke bhoi kuribo, aru manibo, aru Isor ke apni hosa atma aru hosa pra worship kuribo, aru ekjon ekjon logote fellowship kuri kena Isor laga mahima kuribo. Apni laga jiban pra hodai mission te focus kuribo. Kinika kurina ekta notun atma Isor la kingdom te anibo. Kinika kurina ekta notun atma ke save kuribo. Kinika kurina ekta notun atma ke Jisu ke log kurai dibo. Believers khan, aji moikhan la church te bishi garib manu khan ase, dukh te ase, bimar te ase, tai khan ke ki pare church la fund pra hoilebi, mission fund pra modot kuribo. Hallelujah. Ekjon ekjon ke modot kuribo. Apni laga spiritual eyes tu khulise koile, apni manu dukh pa dikhibo, manu bimar hua dikhibo, manu needs thaka dikhibo, aru apni modot kuribo, aru mission te apni focus kuribo. My dear believers, ekta example dibo de. Ketia ami khan Matthew chapter 25 verses 1 following puri jale, 10ta maiki pra Jisu ke log kuribole rukhi thaka. Pasjon tu hoile extra tel loi kena thake, aru pasjon tu hoile extra tel noloi kena thake. Rukhi thakina deri hoi jai, rati hoi jai, tai khan tel loi kena, tai khan la light jolai thaka, lamp jolai thaka la tel toh khotom hoi jabole hoi. Etu time te tahan la sathi khan pas jon te, "Moikhan ke bi olop modot kuribi na, olop dibi na," koa time "Ami khan dibole naparibo. Apni khan jai kena dukan para lobi." Takhan ja time te tu sob bon hoi jai. Aru jun pas jon tu extra tel loi na thake, tai khan la lamp tu bon nohoi. Aru tai khan jai kena thik takhan Jisu ke log kuribole pare. Praise God. Itu nishina ase de. Ami khan la atma la chuku khuli thakile, ami khan la pura gao tu light pra cover kurina thakibo de. Atma la chuku khuli thakile, ami khan Isor laga morom tu bujibo. Aru Isor pra ki assignment ami khan ke di kena ase etu world te, itu kam tu ami khan faithfully, sincerely ami khan kuribo. Church te bi ami khan ekdom mission te ami khan focus kuribo. Notun atma church te anibole karne ami khan laga prayer thakibo, fasting thakibo, ami khan laga itu he main ami khan la theme thakibo, to win soul, to save soul. Notun atma anibole karne. The next will for the development. Next to church construction. Next to dusra dusra program khan. Hoile bi sob pra poila atma ani kena Isor la kingdom te jama kuri dibole. Aru mori thaka atma khan ke uthai dibole, jinda kuri dibole. Itu he ami khan first te focus kuribo. Itu dunia te manu khan bishi busy thake. Bishi busy. Church jabole napare. Tahan la atma la chuku tu bon ase to. Church jabole bi time nai. Pray kuribole time nai. Family ke time nai. Hodai kam, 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 kam. Earning, poisa te nohole property te earning. Khali world te time phelai di ase. Hoile bi Isor ke time dibole nai. Hoile bi ketia etu manu tu bimar hoi jai. Tai logote cancer lagi jai, tai logote biya bimar lagi jai, leprosy bimar lagi jai. Itu time te tai sob kam chari kena, tai free hoi kena, doctor ke bisaribo jai, hospital jai. Aru doctor logote sai piche, doctor para tai la bimar dekhai di kena, ki koi doctor la kotha mane. Aji sabi na, tai bimar hoa piche te he, tai laga time tai dibole parise doctor ke, aru doctor la kotha mani ase. Aji apni bhal thaka time te, atma la chuku khulise koile, aji apni etu pasta maiki extra tel loi kena Jisu ke rukhi thaka nisina hobo de. Pratna kuribi apni la atma la chuku khulibole. Pratna kuribi atma te khara kuribole. Pratna kuribi atma te age bari jabole. Titya he apni Isor laga morom bujibo. Titya he apni mission karne khara kuribo. Titya he apni la jiban pra Isor ke mahima kuribo paribo. My dear believers, pray to open your spiritual eyes. God bless you all.